akuluakulu ndikufuna tikambepo nkhani zakafukufuku wa ngozi ya ndege ya Chilima kuyenda nkhani kunjaku akunena kuti mmodzi mwa anthu amene anali mu ndege manager sizoti anamwalira akuti anapulumukamo ndi anakabisala kayati ndi kutino uko mwaona ndi akuti afuna azibwera azaperekere maumboni. Izi akukamba ndi ndani funso ndi limenelo. Izi akukamba ndi anthu am'masamba mchezomu ndiyeno ndifuna tikambepo nkhani imeneyi chifukwa chonena kuti I think ni nkhani ya serious tifusaneko mwina mafunso awiri atatu kuti tione kuti zikuyenda motani apa. Ndiyeno nkhani iyi chipeti pange tiyambire ndi uyuyu akukamba rumotsindika ngati anayankhula napo ndi munthuyo ndi from there we'll pick it up there. Anthu amene anaphedwa aja gulu aja na Saulus Chilima panali mmodzi amene anathawa pamalo paja. Atathawa munthu uja anakaguliridwa malo dziko lina. Izi nza serious zenizeni. If you can remember tiberere mbuyo pang'ono anthu amakana kuna kuti aone nkhope ya anthu amene anaphedwa aja. Mukuzo anthu amakana chifukwa chani? Amazo kuna kuti panali munthu bokosi limodzi limene munayikidwa munthu oti si munthu amene amafunika wa abale wawo munthu uja. Ndiye kutuloko panopa zinthu zavuta munthu uja akubwera kuzaperekera umboni. Ndi chifukwa chake ainkwaya jakunenesa kuna kuti munakaona nkhope. Pamene paja funso limene lija ndilovuta kwambiri. Munakaona nkhope? Ayi nkhope sinakaone. Simunakaone madokotala anu anakagwira ntchito, madokotala sanakagwire ntchito. Pamene paja chimene akufunsira anthu aja ndichona kuti pali munthu mmodzi amene anathawa pa nthawi ya ngozi ija kapena pa nthawi ya anthu ophedwa ija anathawa. Ndeno awawa amene anali ndi Chilimawa anayesesa kuphapo munthu mmodzi wazigawenga zija. Ndeno ataona kuti anthu awa anali 6 tingoyerekeza. Ndeno kuti tipange una kuti mwina papezeke mabokosi anthu 5 sigwira. Tipange banji popeza kuna kuti wathuyi naye waphedwa. Chimene napanga anthu ayanakwanisa kutenga bokosi limodzi ndikumutenga wayo moja mdani awoje ngoti nzawoje ndikumika bokosi lina lija ndikupita kukapereka kwa mbumba ina kukhanga tuna kuti munthu ani mbale wawo asali mbale wawo. Chifama za kuna kuti MCP chifukwa cha kutasa kwambiri imayembekeza kuna kuti anthu aja mwina MCP sizatuluka so mboma mwina so ataja sazabwera so kumalayi kuno kuti azaperekere so mbona. Ndipo ti Mulungu china chilichonse amaona amene ananenera a Bishop Nsusa munthu uja wavumbuluka. Mwachiziwikire nthawi ina iliyonse munthu uja abwera akuyankhula kunena kuti ayi chilali tuchiwembo antachira kuphera. Kusogola kuti kuli ntchito ndipo timati kamapereka pano pa mauthenga pamakhala anthu ena ona kuti iwowo magazi yawo ndi MCP zigawengaso koma zili pa social media zimalongolola kumatukwana. Ayi galu yesuzwa kanthu mwakuti sikuti sitizwa kanthu timakati kuzwa kanthu kumano nthawi manager zinali zovuta kuti tiziyankhula ngamene kuyankhulira pano ufulu nalibe. Chabwino mmene taonera pamenepo kumvera limodzi sweti ngozi ya ndege ya Chilima komanso anthu ena aja ngozi imeneyi simamvetsetseka bwinobwino kunena kuti anthu amene aja mwati inali ngozi kapena anaphedwa anthu aja ndifukwa chake pachitika kafukufuku ifa tufuna beti peze mayankhweti ya imfa ija simaoneka bwinobwino iyayi. Nawo pazitumphukabe zinthu zochuluka kwambiri zina nkumakhala zimenezizi komano mwina just to remind you anthu ena ndikamati Abudu Rapken ndewutiso ameneyo akazi wawo tunde ndi awa anayankhulako motere atafunsidwanso ndekuti ku Commission of Inquiry kuja pang'ono pokha chabe. Minutes past 7 silimayiwala my son mwana wanga omwamuna anandimbira foni amayi ine abe kwa Mulungu tinachokera komweko tizabwerera nato kutanthauza chani yankhula mwachangu ndili busy anabwerezanso kwa Mulungu tinachokera komweko tizabwerera ino kutanthauza chani mwanawe ine ndili busy abambo ako akhala akubwera pompano ndikukonza chakudya
ali amayi limbani mtima basi ndege ija kukhala kuti yasowa nati wanena kuti chani akuti ndege kuti yasowa ndikuona ma social media ndikuti inu simunaone nati ayi sinagwire foni kuti ndikhale pa WhatsApp ndikungolankhula ya foni koma sinalowe pa WhatsApp komanso kuno koma zimene ndinayankha ine kumalawi kuno ndege singasowe ndege imeneyo ilipo amambo ako abwera chabwino mmene tamvera limodzi pamenepo eti akuluakulu ndikufuna tikamayiona nkhani tiyambe makamaka pa zimene anayankhula mkazi wa Abdul Lapken Sara Lapken anakamba zonena kuti akuti tu amuna awo ponyamuka nkanena kuti naotino undipatse chano undipatse passport chifukwa ndekuti udzandizindikira ndi passport iyo ulendo wanga undomaliza koma kuti udzandizindikire kuti thupi la amuna anga ndili udzandizindikira ndi passport iyo funding amene ndidzakhala ndoti ndanyamula passport iyo ndiyanga idzakhala ndekuti mwina ine mthumba mwanga ndekuti sudzavutika chani kundizindikira mwayione imeneyo mpaka ne akunoti angafunsa kuti mutanthauza chani tangondipasewe usafunse zambiri tangondipasa chani ngati kutsazikana komaliza kumenekoko this is very very I think nkhani ndiyo vuta kwambiri chifukwa ndekuti ikumapezeka kuti mamondo muzipeza mayankho mukungopezerabe mafunso ochuluka kuti ndiankafunsiranje passport yo pamene pachokera nkhani yathu kumabwera kuti anthu ena ayambano kubweresana matheory osiyanasiyana kunena kuti iyayi ali moyo akuti iyeyo anapulumuka mu ngozimo atapulumuka ndi anakapezeka kuti anapita kunja ananthawisira kunja kumene kuja ndafuna abwerese mmene tamvera mmene afotokozera abale adzeti komano ndikufuna kunena apa kunena kuti zimakhala bwino tikamayankhula nkhani ngati izi tidzibwera ndekuti ndi umboni ogwirika nchifukwa ndayitchula kunena kuti theory anthu akukamba ma theory akutaka kuphatikiza icho ndicho nkudzabwera ndi conclusion yawo kuti amene tikaphatikiza ABCD zoteka katitu ndekuti samu yake umadzatipatsa zotere maoneti ndi theory chabe imeneyo chifukwa chani palibepo umboni weniweni ungakhale nonena kuti munthu wake amene mukumunenayo kunena kuti sanamwalire anathawira kwakuti sizoti ndekuti tizisamazionera ngati alipo ndewera akuyenera kukhala amazionera komanso anathawa chani pano sakuyenera athawenso ndakuyenera abwerere pano pafa chani ndi nthawi imene zofunikira ndi anaka even viene mwamuona koleni zamboja ankafunsidwa ali kuti ali ku South Africa zinatheka ndithu anamfunsira ali komweko the same ngati awo ari kunena kuti iwo sanamwalire ndiye kuti akhoza kubwera ndi kuzayankhulapo ndipo sizikuyenera kuti zitotengera kuti mpaka achokeke kwabwere kuno zikhoza kutheka ngakhale akhoza kugwisa ntchito makhoza pa intaneti ndi kudzabwera ndithu kuzapanga kapena apo kudzambulolo kakilipi kuti ndilipo ndine koma bwanji noti kungoyankhula opanda nde kuti makilipiwo kapena mwina muli nawo magaye maumboni onena kuti munthu alipo nengati muli nawo bwanji osatulutse fandi zimene zikufunikira zonena kuti zipereke nde kuti mwina make kufotokozera bwinobwino ndipo tivesese chithunzithunzi cha mmene ngozi zaina achitikira kuti tivesese inali ngozi kapena anthu aja anachita kuphedwa ndiyeno ineyo I don't want to dismiss anything chifukwa kafukufuku yakufunikira zimenezo sindikufuna zoona kuti tingonena kuti poti awa kuna kuti iyayi awo nde kuti asanamwalire alipo ali moyo ndine ndizinena kuti mukamba zotani mulibe pambonda chokani zabodza zimenezo sindifuna kuti tithamangise zimenezo chifukwa anthu apo yankhula mwina azitenga kwina kwake mwina pali possibility imeneyo ndikungonena kuti maumboni oti abwerese apa komanso ngati mukunena kuti akubwera nde ifetu tikhala maso athu tikudikirira kuti tione kuti munthu uyo mesa anthu akuna kuti akubwera kuzachitira umboni fine ndi abwere azachitira umboni cholinga chonena kuti nkhani itu tipeze mutu wake weniweni otherwise imfa za abale adza ndizonena kuti zinavulaza anthu ochuluka kwambiri ndipo kuti vulaza kumeneko kumene tinathyokeramu tikufunikira mayankho kuona kuti kodi muti awawa ali ndizonena kuti achitimawa anthu osewa awa achina Flora Selemano osewa munena kuti inali ngozi iyi kapena mwina mwake anthu anapangidwa chipongwe ndino it's just very very unfortunate kunena kuti mwina mwake tikubweresa without evidence eti mwina titamapanga specify ponena kuti tikamayankhula nkhanizi tizizikamba zoona itu ndi theory mwayioneti ndi theory tikaphatikiza ABCD mukuona zooneka ngati ansala yake ndi imene tikuonera mwaona komano ponena kuti anthu opokamba akunena kuti yayi abwera azaperekera maumboni ndife tikudikirira
tikudikirira kuna kuti tione ndithu fa commission of inquiry sinathe ndithu. Otherwise tizikumbukira zonena kuti tikukambatu nkhani izizi pamene mabanja awo ndizoti amakhala kumaonanso zimenezi, okondedwa awo akumaona zimenezi. Nde tikamakamba tizikhalanso mwina a little sensitive kumalingalira zonena kuti akubanja lawo ngati mwina zimenezi sakuzidziwa mwina azidziwira pamenepa, ende akamazimvera zimenezi mungapatse nde kuti mwina chiyembekezo china chake nanga zitakapezeka zoona kuti kapena mwina sizoona, nde kuti muzaswaso mitima kachikena like iwa mwamupangaliza rekte munthu uja mwamudzutsa kuti ali moyo, kenako pamapero penipeni zizazindikeza kuti ayi anamwalira, nde kuti anthu aja muzakhala you are playing with mukusewera nde kuti ndi mitima ya anthu apa because mitima inasweka kale. So I'm just trying to say kunena kuti tikhoza kuyankhula ufulu woyankhula tinapasidwa, kaya pali zina zake zomwe tapeza pa nkhani zakafukufuku zitingathe kuzibweretsa, koma tizikhalanso sensitive poziyankhuleti mwina titamabwera ndi maumboni achaso zingatizitira bwino, kapena apo kumapanga specify ndi theory imene ndikuganizira ine to ABCD, ndeti tidikireni kafukufuku ngati imene ndikuganiziramo ndizona, kapena zomwe ndazipeza kapena ndatsinidwa khutu kumbaliko ndizona, ndeti dikira kafukufuku. Nde kafukufuku sanathe tiyang'ane kuona kuti kodi atipasa zotani, kodi munthu yodabwera kapena sabwera. Otherwise nkhani izizi ndi nkhani zoopsa kwambiri, nchifukwa munaona kuti ineyo pa Justin Tech nazakhala kaichete kuona kuti bwanji tidikire kafukufuku imene akuyendera fazo tiwayamba kumaonetsedwa pa screen, tiyambe kumaona zenizenizo usati zimene timaganiza kapena chako, koma zenizenizo kuchokera kwa anthu amene anakhudzidwa nawo mu nkhani imene iyi azifotokoza okha. Apaso ndetu ndingathe kuona kuti ngati Abdul Rafken ali moyo ndi kuti ikhala advantage kwa tonsefe fande tidzadziwa chilungamo chenicheni mwayioneti, komano ndi kuti tidikire ngati ali moyo abwere bwanji pachani pa screen paja tizamuonesa mfunse mafunso pamenepo. Koma ngati sali moyo ndi kuti tisathamange kuyankhula zono ali moyo ali chonchonchonja pamene mwina make tilibe maumboni. Ine ndifuna ndizamuone munthu ndi kuti ali ndi kuti mu fresh ndithu ali ndi kuti ndithupi lake ndimukhoza kumuonapo pa screen ipo live akuyankha mafunso enda kufotokoza zimene zinakhalira, ndi pamene ndingazanene zoona kuti conclusion yake ndi koma panopa sindikuchotsa china chonse chimene chikuyankhulidwa, sindikutani sindikugwirizananso ndi china chonse chimene chikuyankhulidwa automatic, ndikufuna ndi kuti nditamata kuziona mwina pa screen apo ndipo mazazulutsa zimene zingati zilipo zoti ndizoona, kunena kuti tizabweranso nkuzazulutsa nkhani ngati zimene. Koma I'm just passing the message kuti let's also be sensitive, tizilingaliranso bwinobwino pomalankhula zinthuzi kumazika mu njira yonena kuti zisabweretse kupereka kwambiri kwa akubanja, anthu akubanja, kapena ndi kuti kunyazitsanso ina zimatcha zinthu kufuna mwina make titakufuna kukwirana ufite tizikumbukiranso zimenezo. Otherwise wina aliyeseru imfaija ndi inapweteka amene sinampweteke ndi kuti umunthu wina pene mwina ukusowekera. Koma anthu ambiri ife ndiona kuti imfa imene jayo ukakhala pasi nkumalingalira simaonekapo bwinobwino ya sizimamveka kuona kuti papatu apa something is fishy here, pali china chake ndithu sinthu zionapo bwino, things like that. Papatu penipeni mizimu ya anthu amene anatisiya ikausiya mtendere osatha, komanso mwina tizikhalanso basi kumapemphereranso kuti chilungamo chidziwike pa nkhani. Ifa pali nthawi zina zakumakankha chilungamo, koma nkomayiwalanso kuyikiza Mulungu patsogolo. Mulungu dzanda amene angatithu kuthandizira kuona kuti mwina make ayanike zenizenizo pambalambanda, ndipo anthu tithe kuziona mmene zilileti osangoti m'maganizo athu okha kapena zimene tazimva uko kapena zimene awo akukamba, koma mwina mmene zilileti akutitu.